K-morgnar með Svala og Svavari. Og þau komið hingað heim. Sko, við erum að tala að rusl, þau voru búin að sprengja utan að sér, þú veist, þeirra kvóta, þeirra tunnu eða það sem þau höfðu, á nokkrum dögum, en aftur á móti fólki hérna, þjóðirennir, þeir bara, sko, viku sorpi var bara ein mjólkuferðna. Eitthvað í alvörunni, þú veist, það er bara allt annað dæmi, sko. Ha? Það er alveg rétt. Og þetta er alveg með ólíkjöndum og Íslendingarnir voru farnir að lauma sér í tunnurnar hjá nágrunum og allir brjálæðir og það fór maður að hugsa. Ef maður ætlar að fara, eins og til Austurríkis eða Þýskalands, þá þarf maður nú aðeins að vera búin að læra þetta. Ekki spurning. Það geta rosalega alvarlega og reyndar, það var bara þetta daginn, það er alveg líka hægt með þess að græða á þessu. Það er einhver sem að datt í hug svona flokkun og eitthvað og hann græði alveg á tá og fingri bara á þessu, þannig að það er kannski einhver atvinnumöguleiki í þessu líka. Erum við að tala atvinnutækjaveri? Já, hann var að flokka rusl bara fyrir ýmis fyrirtæki og svona, sko, og bara sendi síðan alveg allt bara til Kína eða eitthvað. Já, spáðið það vantar rusl á sömu staði í heiminum. Akkurat. Ha? Já. En þeir nýta þetta, skilur. Það er hægt að nýta þetta rusl miklu betur. Já, þú meina okkur þeir tala um að það verði ruslskortur hér út af metanframleiðslunni. Já, akkurat. Já, hvað er að frétta? Ég vil bara fara út í business í. Já, hvernig væri það? Ég væri líka til að geta hjálpað þeim sem eru konir í metani að vera með fleiri almennilega metanstöðar því að þetta er allt handónýtt rasl. Já, það er ekki málið. Nei. Ég held að þú ættir nú að byrja að kaupa metanbíl, Svali. Já, nei, það er ekki hægt að dæla þá. Nú. Þetta er allt bílað og ekki aldrei nóg gas og eitthvað. Þeir hafa ekki undan. Það er þess vegna sem átt jeppa sem eyðir 75 og 100. Hætti þessu. Herðu, gaman heyrið, vinnur. Takk, bye. Bye. Já, þetta er bara ekki rétt. Góðan daginn. Góðan daginn. Við flokkum og skilum en þú? Já. Er það? Já. Hvernig er systemið heima? Ánægður með þig. Herru, þetta er mjög auðvelt. Okay. Þú þarft ekkert að taka matinn eða neitt svona í burtu. Það ekki? Hann fer í gasið. Hann fer í gasið? Já, verður að hafa það í gasinu. Metangasinu? Já. Já, það er það sem vantar. Já. Eitthvað var að kvarta yfir því að vera með eitthvað svona kof út í garði eða eitthvað svoleiðis sem að matarafgangandi fóru sem að svo verður þetta mold eða eitthvað. Að rottirnar voru að koma í þetta. Já, það er nefnilega málið. Já. Það er að gera það. Já. Og en sko, þú er svo lengi að gera þessa moltu og þetta dæmi og ég var nefnilega bara daginn á einhverju fyrirlestri í sambandi við þetta. Já. Og í raun og veru þá er ekkert hægt að gera þetta er bara alltaf mikill prósess. Þannig að þeir vilja fá matinn allan í venjulega ruslið. Já, þeir vilja. Þetta er grátunur. Já, en hvernig væri þá til dæmis að þessi hagkaupspokar og svona sem við notum sem ruslapóka fara að verða umhverfisvæns? Já, þeir vilja fá plastið í burtu. Já, það er búið erfitt. Já, það er búið erfitt. En mæla með samt gráu litlurúlum sem hún getur keypt alls staðar. Já, ég vil bara að þessir haldapókar sem maður notar, tekur sem þegar maður er að versla í matinn, fara að verða einmitt svo úr svoleiðis gísmói. Þessu gráu, eru þeir góðir? Já, þeir eyðast. Já, þeir vilja meina það, þeir eru fljótar að eyðast, til dæmis heldur gulu, hagvöldspókarnir, bónusspókarnir eða eitthvað. Já, athyglisvert. Já, þannig að þessi gráu, þú getur keypt svona rúllur bara í búðinni. Gott að vita það. Fljótar að eyðast. Og þeir vilja bara hafa 2 tunnur á heimili. Það er grátunan, orkutunnan og blátunan. Já, mitt nákvæmlega. Og passa að skóla alla mjólkurtunnur og allt svo leys. Nei, mjólkurferðunar, já, mitt. Já. Og svo til að spara plastustrákar, þá brjótið þetta saman. Alla pizzakassa og svona, brýtur þetta saman. Þá kemur endalaust í tunnuna. Satt með ólíkitu hvað þetta tekur mikið pláss. Já, þetta er þungt og allt það. En nota bláu tunnuna bara undir þetta og brjóta saman, þá er nóg pláss. Og pluss að þú getur minnkað hýtsorpið alveg 30-40-50% með því að taka bara pappan í burtu. Ok, mamma, en ég ekki sagt það. Ég er svo ánægður að vera með hárgreiðslustofu á hóteli sem er rekið af Radissons Haas, því þeir eru með mjög sterka umhverfisvæmna stefnu. Og ég þarf að passa mig alveg hvar ég hendi og allt þetta og ég er svona að stefna því að vera svona græn innan gæsalappa, eins græn hárgreiðslustofa og hægt er. Og því að það er alveg hægt.
Já, þetta er ekkert mál. Ertu ekki að setja eitur í hárið á fólki allan dag? Nei, nú er þetta allt orðið þannig þetta má éta þetta allt og tróða þessu upp í allt og upp í augun og alls það. Nýja hárlækið. Nei, ég meina þetta er ekkert eins og þetta var. Hárlæk með ananasbræði, þú veist. Já, þú veist. Spreyjaði hárið og fáðu sopa. Akkur setjum við ekki bara háralit upp í augun? Takk fyrir þetta. Já, takk, bye. Svo skemmtilegt. Já, þetta er gaman að þessu. K-morgnar með Svala og Svavari.